vacío, sin forma ni luz. Eurínome, diosa de todas las cosas, se alzó desnuda del caos, pero no encontró nada sólido en que apoyar los pies y separó los mares del firmamento, bailando solitaria sobre las olas. Bailó en dirección al sur y el viento que se levantó tras ella parecía algo nuevo con que iniciar un trabajo de creación. Se dio la vuelta, agarró ese viento del norte, lo frotó entre sus manos y he aquí que apareció la serpiente Ofión. Eurínome bailó para calentarse más y más desenfrenadamente, hasta que Ofión, sintiéndose orgulloso, se enroscó dentro de esos miembros divinos y sintió deseos de copular con ella. Así fue como Eurínome quedó encinta. Luego adoptó la forma de una paloma que incubaba sobre las olas y a su debido tiempo puso el huevo universal. A petición suya, Ofión se enroscó 7 veces alrededor de este huevo hasta que se empolló y se partió en 2. De él fueron cayendo todas las cosas que existen, sus hijos. Surgió Gea, la madre tierra, de amplios senos, donde un día vivirán los dioses y los hombres. Por debajo de ella se extendió la niebla del Tártaro, que sería más tarde la prisión de los gigantes, titanes sublevados. Y después apareció el más hermoso de los dioses, Eros, que entumece los miembros y anula la razón de los hombres y de los dioses inmortales. Sin su poder de atracción no habrían nacido dioses, gigantes, animales ni hombres. Del vacío surgieron 2 oscuridades, Erebo, la oscuridad subterránea bajo Gea, y Nyx, la noche, sobre ella. Nyx tuvo una numerosa descendencia. Fue ella quien nos dio el hado y la muerte, el sueño y los sueños, y la miseria con la que ningún dios quería dormir. La terrible Nyx nos trajo las cosas de la vida que más maldecimos: la vejez, el engaño y Eide, la discordia de duro corazón, que a su vez engendró las guerras y las matanzas, el fingimiento y la discusión. En el principio de todas las cosas, la madre tierra, Gea, sintió el roce de Eros y engendró un amante de sí y para sí misma. Su nombre fue Urano. Urano la cubrió con su manto de terciopelo negro decorado de estrellas y dejó caer sobre ella una fértil lluvia que penetró en sus hendiduras secretas. Gea se retorció y dio a luz hierba, flores y árboles, con las bestias y las aves propias de cada planta. Esta misma lluvia hizo fluir los ríos y de ellos surgió el insondable océano. Ponto. Muchos fueron los hijos de Gea y Urano, Tea y Cede, Tetis del mar y Rea de la tierra, Mnemosine, la memoria que nos ayuda a recordar nuestros mitos, y el deslumbrante dios solar y Hiperión, el pequeño y malvado Cronos, los 3 cíclopes, las furias, Afrodita y Zeus, que sacude la inmensidad de la tierra con su rayo, y los titanes. Océano fue el primero de los titanes. Océano se acostó con su hermana Tetis. De ellos nacieron las Oceánidas. La Oceánide Persea y ellos, el infatigable dios del sol, tuvieron una hija, la hechicera Circe. Y un hijo, Eetes.
dioses del matrimonio. Y tú, Hécate, la de los tres semblantes, que ofreces tu resplandor cómplice a las misteriosas ceremonias. Y vosotros, dioses en cuyo nombre me prestó juramento Jasón y a quienes es lícito, sobre todo a mí, Medea, elevar sus ruegos con voz nada halagüeña, yo os conjuro. Ahora, acudid, ahora, diosas vengadoras del crimen, con los pelos sueltos, erizados de víboras, estrechando la lúgubre antorcha en vuestra mano ensangrentada. Acudid, horripilantes, como aquella vez que estuvisteis sentadas junto a mi lecho nupcial. Dad muerte a Creusa, la nueva esposa, y muerte a Creonte, el suegro, y a su real estirpe. Y a mí, algo aún peor que yo pueda pedir para desgracia del esposo. ¡Jasón! ¡Mi esposo! ¡Qué vida! Que ande errante por ciudades desconocidas, pasando necesidades, desterrado, temblando de miedo, odiado, sin un hogar fijo. Que famoso ya por andar buscando anhele el umbral ajeno. Que me echen en falta a mí como esposa. Y peor que esto, ya no voy a poder pedir nada. A unos hijos que se parecen a su padre. Y que se parecen a su madre. Ya está parida la venganza. Yo la he parido. Esto es lo único que me queda. Llevar yo misma hasta el lecho nupcial la antorcha de boda y después de las preces para el sacrificio, matar una víctima sobre el altar consagrado. En las mismas entrañas busca el camino para la venganza. Si estás viva, alma mía. Si algo te queda de tu antiguo vigor, rechaza los temores de mujer. Calamidades atroces, horripilantes, que harán temblar por igual cielo y tierra, se agitan dentro de mi mente. Heridas y matanza y un funeral repartido miembro a miembro. ¡Jasón, me debes un hermano! Estoy recordando cosas demasiado banales. Eso lo hice de joven. Más terrible debe erguirse mi dolor después de haber parido. Son crímenes más grandes los que me corresponden. Ciñete de cólera y prepárate para una catástrofe con todo su furor. Que la historia de tu repudio se equipare a la de tu boda. ¿Cómo vas a abandonar a tu marido? Del mismo modo que fuiste tras él. Un lugar que con un crimen se formó. Con un crimen hay que abandonarlo. Venid, dioses celestes, venid, dioses marinos, asistid a las bodas reales, según mandan los ritos. Creusa y Jasón se casan. Ojalá que en su viaje a la Cólquide no hubiera volado jamás la nave Argui. Ojalá que el hacha no hubiera talado jamás los pinos transformados en remos. Ojalá que jamás hubieran partido Jasón y los argonautas. No habría traído para Pelias el vellocino de oro. Si así fuera, jamás Medea habría zarpado hacia las tierras de Iolco con el corazón hecho una llaga en su amor por Jasón y no habría sufrido.
forzado a las hijas del rey Pelias a matar a su padre. Y no habría descuartizado a su hermano, ni arrojado sus miembros al mar uno por uno para recoger los saetes su padre retrasando las naves de su ejército. Y no habría venido con su marido, ni con sus hijos, aquí a Corinto, plegándose en todo a Jasón, porque salva su matrimonio la mujer que no levanta la voz a su marido. Jasón ha traicionado a Medea y a sus hijos, acostándose con Creusa, hija de Creonte, rey de esta región. Ojalá que en su viaje a la Cólquide no hubiera volado jamás la nave Argo. ¡Ojalá! ¡Ojalá! Hijos malditos de una madre odiosa, ojalá perezcáis como vuestro padre y que el palacio entero se desplome. Cantad, bailad, reír, jugad. Que en silencio camina en las tinieblas aquella que escapó para casarse con un marido extranjero. Estoy muerta. Apenas puedo creerme yo misma. Apenas puedo creerme una desgracia tan grande. Esto ha sido Jasón capaz de hacerlo. Abandonarme. Es que ha llegado a creerse que toda mi maldad ya se ha agotado. Insegura, ofuscada, mi mente enferma me arrastra en todas direcciones. ¿Cómo voy a poder conseguir mi venganza? Ojalá tuviese él un hermano. Tiene una esposa. Contra ella hay que desenvainar el hierro. ¿Es esto suficiente para mis males? ¡Jasón! ¡Me debes un hermano! ¿Cuántas veces he derramado sangre? Y ningún crimen lo cometí por odio. El que se ensaña es mi amor, desgraciado. Al fin y al cabo, ¿qué pudo hacer él sometido al arbitrio y a las leyes de otros? ¡Debió ofrecer abiertamente al hierro su pecho! Si es posible, que Jasón viva con tal de que sea mío como fue. Si no, que viva de todos modos y que en recuerdo mío haga buen uso de lo que le he regalado. La culpa es de Creonte, que abusando del cetro disuelve un matrimonio y arranca a una madre de sus hijos y quebranta los lazos de felicidad. Hay que atacarlo a él, que pague el castigo que me debe. En un enorme montón de cenizas convertiré su casa. ¡Hijo de puta! ¿Qué vas a hacer? Ligero es el dolor que puede mantenerse oculto y entrar en razones. Siento pasión por atacar. ¿Qué vas a hacer? La fortuna a los valientes teme, a los cobardes los aplasta. ¡Nada te queda! ¡Medea queda! En ella estás viendo la tierra y el mar, y los astros y los dioses. ¡Oh, rey, qué te vende! ¡Rey fue mi padre! ¡Vas a morir! Estoy deseándolo. ¡Huye! Yo ya sentí pesar de una huida. ¡Medea! ¡Voy a serlo! ¡Eres padre! ¡Tú
estás viendo para quién he tenido hijos. ¿Qué vas a hacer? Voy a huir, pero me vengaré antes. Te seguirá para vengarse. Encontraré algo con que retrasarlo. Yo soy Creonte, rey de los corintios. Hinchado de orgullo por gobernar sobre los griegos. Medea, vástago de Eetes, rey de la Cólquide, todavía no ha sacado sus pies de mis dominios. Está tramando algo, es conocida su malicia. Me disponía a extinguir esta horrible peste, pero venció con sus ruegos mi yerno, Jasón. Se le ha concedido la vida. Que libre del miedo al territorio y se vaya en paz. Medea, vete ahora mismo y apártate de mi vista. ¿Qué delito, qué falta se castiga con el destierro? ¿Qué motivos la expulsan? Pregunta la inocente mujer. Si actúas como juez, instruye un proceso. Si actúas como rey, da órdenes. Justa o injusta, la orden de un rey tienes que acatarla. Nunca un reinado injusto aguanta mucho tiempo. Ve a quejarte a la Cólquide. Me voy de vuelta. El que me trajo, que me lleve. Tarde llega esa propuesta. Mi decisión es firme. Jasón se queda. El que ha dictado una sentencia sin haber escuchado a la parte contraria, aunque justa haya sido la sentencia, no ha sido justo él. ¿Escuchaste tú a Pelias antes de provocar su descuartizamiento? Habla. Que se dé una oportunidad a tu causa. Qué difícil es apartar la ira de un ánimo ya excitado. Y qué propio de un rey proseguir el camino encendido. Lo aprendí en mi palacio. Aunque a consecuencia de una lamentable ruina me vea agobiada, expulsada, suplicante, sola, abandonada y acosada por todas partes, resplandecí un día con la nobleza de mi padre y recibí un brillante linaje de mi abuelo Isoe. Voy a confesar. Este es el único crimen que se me puede imputar. El retorno de la nave Argo y los argonautas. Solo esto logré sacar del reino de la Cólquide. Haber salvado por mí misma aquella gloria inmensa. La flor de Grecia. Un regalo mío es Orfeo, que las voces ablanda y las selvas arrastra con su canto. Doble regalo mío son Castor y Pollux, y las hijas de Bóreas y Lineo, y todas las niñas. Y Admeto, príncipe de Feras, y Anunciarao, el adivino de Argivo, y Angeo de Tegea, hijo de Posidón, y Heracles de Tirinto, el hombre más fuerte que jamás haya existido, ahora un dios. Y nada digo del caudillo de caudillos, Jasón. Por él no se me debe nada. Para vosotros traje de vuelta a los demás, solo este para mí. Supón que aquella virgen hubiera preferido su pudor y su padre. Entera con sus jefes se habría arruinado Grecia. Que la fortuna aplaste mi causa como ella quiera. No me arrepiento de haber salvado la gloria de tantos reyes. Cuanto obtuve como premio lo tienes tú en tus manos. Condena a la culpable, pero devuélvele su crimen. Soy culpable. Lo confieso, Creonte. Tú sabías que lo era cuando llegué hasta tus rodillas e imploré protección. A ti, una vez más, te pido un rincón, un asilo, un mísero escondite. Si quieres que se me expulse de la ciudad, que se me conceda un lugar apartado dentro de tus dominios. No soy de los que llevan el cetro con tiranía. Creo haberlo demostrado al escoger por yerno a un desterrado. Acasto, rey de Tesalia, quiere dar a tus crímenes castigo. Te acusa de la muerte de su padre, Pelias,
del horrendo crimen que, seducidas por ti, sus hermanas cometieron, desmembrando el cadáver del anciano. Jasón puede salvarse si separas tu causa de la suya. ¡Tú vete! ¡Fuera! ¡Llévate tus hierbas mortíferas! ¡Deja limpios mis reinos! ¡Deja libres de miedo a los ciudadanos! Y cuando te hayas asentado en otras tierras, ¡entonces provoca a los dioses! ¡Fuera! ¿Me obligas a luchar? ¡Dame la nave y dame el compañero! ¿Por qué sola? Yo no vine sola. Si son guerras lo que temes, expúlsanos a los dos. ¿Por qué hacer distinciones entre dos culpables? ¡Por él! Ya te peleas, no por mí. Añade a esto mi huida, mis rapiñas, el abandono de mi padre, el haber hecho pedazos a mi hermano, todo lo que mi marido enseña a su nueva esposa. ¡Fuera! ¡Nada de eso es mío! Tantas veces me he convertido en culpable y nunca en mi provecho. ¡Ya deberías haber partido! El amor es un mal terrible. ¡Fuera! ¡Gran destrucción! ¡Fuera! ¡El mayor dolor! ¡Fuera! Vete, a ellos acogeré en mi seno de padre. Te suplico, te dignes a conceder una breve demora a mi huida mientras dejo grabados a mis hijos los últimos besos de una madre que es posible que esté ya muriéndose. Te tengo miedo, Medea. Me has dado una desdichada de un poco de tiempo para las lágrimas. Se te concede un único día para preparar tu destierro. Demasiado es. También yo tengo prisa. Pagarás con la cabeza si no te alejas del istmo antes de que llegue el día. Maldito sea el deseo.
Trance. Así corre una y otra vez, de aquí para allá con desenfrenada agitación, con muestras en su rostro de un furor demencial. Su cara se inflama, jadea desde lo más hondo de su pecho, lanza gritos, sus ojos riega con desbordante llanto, se muestra radiante de alegría, presenta síntomas de todas las emociones. Se queda inmóvil, amenaza, bulle, se queja, gime. Su furor la desborda. No es un simple y ordinario crimen lo que está dando vueltas en su interior. Se nos viene encima algo grande, inhumano. Estoy viendo su rostro enloquecido. Siga girando en turnos regulares, no pueden contarse las arenas, el día acompaña al sol y las estrellas a la noche. Mientras el polo haga girar las osas sin que se mojen y los ríos caigan en el mar, nunca cesarán mis ansias locas de venganza. Nada podrá frenar mi ímpetu y mi ira. Lo arrasaré y lo trastocaré todo. Un amor de verdad no puede temer a nadie. ¿Qué vas a hacer? Mi única paz será ver el mundo entero sepultado entre mis escombros. Que todo desaparezca conmigo. Sosiega matar cuando te matan.
Soy Jasón, hijo de Esón, príncipe de Yorco, capitán de la nave Argo. Jasón. Si hubiera querido guardar la fidelidad a mi esposa que merecía, habría tenido que ofrecer mi cabeza a la muerte. Si no quería morir, tenía que perder la fidelidad. No ha sido el miedo el que ha vencido a la fidelidad, sino mi amor de padre. Pues a la matanza de los padres seguirá la de los hijos. Ahí está. Jasón. Mujer. Yo no soy deseada aquí. Que me lleve la muerte. 3 veces 5 noches, Jasón, tú no me has llamado ni con tu voz, ni con tus manos, ni con tu mirada. ¿Qué quieres? Morir. Esto lo he escuchado a menudo. No significa este cuerpo nada para ti. ¿Quieres beber mi sangre, Jasón? ¿Cuándo terminará esto, Medea? ¿Cuándo empezó esto, Jasón? ¿Qué eras antes de ser mi esposa? Medea, tú me debes un hermano, Jasón. 2 hijos te di en lugar de un hermano. ¿Tú a mí? ¿Quieres a tus hijos, Jasón? ¿Quieres volver a tener a tus hijos? ¡Son tuyos! ¿Qué puede ser mío siendo yo tu esclava? Todo en mí es instrumento tuyo y todo lo que de mí ha salido. Por ti he matado y he parido. Yo, tu perra, tu prostituta, yo, peldaño de la escalera de tu gloria ungida, con tus excrementos, sangre de tus enemigos, ciega ante las imágenes, sorda ante los gritos, estaba yo hasta que tú desgarraste la red tejida con mi placer y el tuyo, que fue nuestro hogar. Ahora, mi exilio, entre tus mallas me siento dislocada. La ceniza de tus besos en mis labios, entre mis dientes, la arena de nuestros años, sobre mi piel, nada más que mi sudor, tu aliento, el hedor de una cama ajena. Un hombre da muerte a su mujer como regalo de despedida. Mi muerte no tiene otro cuerpo que el tuyo. Si tú eres mi marido, yo aún soy tu mujer. Ojalá pudiera arrancarte a dentelladas tu perra con la que me traicionaste. Traición que fue tu placer. Gracias por tu traición que me devuelve mis ojos para ver, mis oídos para escuchar. Y mi hermano, Jasón, mi hermano, Jasón, a quien arrojé al camino de tus perseguidores despedazado por estas mis manos de hermana para que tú escaparas de nuestro padre despojado. ¿A quién quieres más? ¿Al perro o a la perra? Cuando miras con dulzura a tu padre y a su nueva perra, el rey de los perros aquí en Corinto. Como Jasón, los frutos de la traición de tu semen, méteselo en las entrañas a tu puta. Es mi regalo nupcial. ¡Ten compasión! Ya que tú eres feliz, dale la oportunidad de serlo a esta que te suplica. ¡Dame lo mío! Cuando creo que te quería aniquilar, mis lágrimas te han concedido el exilio. Yo no quería un castigo, pero según veo, el destierro es un favor. ¡Huye, Medea! Mientras se me permite, huye. Y quítate del medio. A Creusa le quitas de en medio una odiosa rival. Me echas en cara mis favores. Y tus muertes y tus fraudes. ¿Qué crímenes me puedes echar en cara a mí? Todos los que yo he cometido. Ahora soy culpable de tus crímenes. ¡Tuyos! ¡Tuyos son mis crímenes! El que saca provecho de un crimen, ¡ese es el que lo ha cometido! Que los demás acusen de infamia a tu mujer, ¡defiéndela tú sola! ¡Llámala tú sola, inocente! Para ti debe ser inocente todo lo que por ti es culpable. ¡Odiosa! ¡Es una vida que da vergüenza haber recibido! ¡Ay, por qué conservar una vida que da vergüenza! ¡Cálmate, por Dios, Medea! ¡Cálmate! ¡Calma tus iras por tus hijos! ¡Márchate, por favor! No lo reconozco. ¿Va a dar Creusa hermanos a unos hijos míos? ¡Sí! ¡Ella! ¡La reina! ¡Va a dar hermanos a los hijos de unos exiliados! ¡A unos desdichados! ¡Un día tan malo! ¿Por qué te empeñas en arrastrarnos a los dos a la prisión?
la marea. ¡Márchate, por favor! ¡Hasta Creonte! ¡Márchate! ¡Hasta Creonte! ¿Qué quieres que haga allí? Por mí. Incluso un crimen. Creonte y Acasto me acosan. Huye de los dos. Sin hacer daño a nadie. Escapa conmigo. ¿Y quién va a resistir si no es sus fuerzas? Yo. Se nos echa encima una guerra doble. Yo los hundiré a todos. Me aterra el poder de los reyes. Jasón, ten cuidado, no vayas a desearlo. ¿Qué es eso, verdad? Cállate. ¿Qué es eso? Cállate. Es eso. ¡Dónde, Zeus! ¡Cállate! ¡Repara las llamas! ¡Cualquiera de nosotros caiga, perecerá un culpable! ¡Basta! ¡Ya basta ya! ¡Basta ya! ¿Por qué? ¡Déjame en paz! ¡Déjame en paz! ¡Déjame en paz! Si me permita tan solo tener como compañeros de destierro a mis hijos para derramar mis lágrimas sobre su regazo, a ti te esperan nuevos hijos. Me gustaría acceder a tus ruegos, pero ellos son mi razón de vivir. Ellos, el alivio de mi pecho consumido por los sufrimientos. Antes podría estar privado de la respiración, de mis miembros, de la luz. Así ama a sus hijos. Muy bien. Ya te tengo. Si me permita al menos darles mi último abrazo. También ese me consuela después mandarme a mi destierro. Y por favor, perdóname, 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 yo la que hablaba, olvide todo esto de ahora, borrado de tu memoria, por favor, por favor, por favor. Ser verdad. Te vas olvidándote de mí y de todo lo que he hecho. Soy algo ya pasado para ti. Nunca lo seré. Tienen miedo. Ciego, fuego, muerte, ira. Me tienen miedo. Ciego, fuego,
Calla ahora mismo, ¿no? Tú, nodriza, tengo un manto regalo del cielo, orgullo de mi casa y de mi reino, dado a Etes por su padre el sol en garantía de su linaje. Tengo también un collar resplandeciente de oro trenzado y para el pelo una diadema de piedras preciosas. Que mis hijos lleven a la novia de mi parte esos regalos, pero después de untarlos e impregnarlos de mortales hechizos. Hay que invocar a Hécate, que se levante el altar. Prepara un macabro sacrificio. Hay que invocar a Hécate. Muerte, muerte, muerte. No espanta la violencia de la llama y el huracán, y tan temible la de un dardo lanzado como la de una mujer, cuando por haber sido abandonada, arde de odio. Ciego es el fuego que prende la ira, ni quiere trabas, ni soporta frenos, ni le asusta la muerte. Solo ansía, ciego, fuego, ira, muerte. Thank you.
dioses, yo os conjuro. Ciego caos, yo os conjuro. Casa oscura, yo os conjuro. Muerte espeluznante, yo os conjuro. Sombras silenciosas, yo os conjuro. Ciego caos, yo os conjuro. Casa oscura, yo os conjuro. Muerte espeluznante, yo os conjuro. Acude ya invocada, astro de las noches, vestida del más terrible aspecto. Acude ya amenazante con tu múltiple frente. Acude ya amenazante con tu múltiple frente. Por ti teje mi mano ensangrentada. A ti ofrezco estos brazos, a ti ofrezco esta sangre, a ti ofrezco esta hierba, a ti este sacrificio, a ti moviendo la cabeza, a ti torciendo el cuello, a ti dando gritos. A ti ofrezco estos brazos, a ti ofrezco esta sangre, a ti ofrezco esta hierba, a ti este sacrificio, a ti moviendo la cabeza, a ti torciendo el cuello, a ti dando gritos. Acostúmbrate, mano, a empuñar el acero y a poder derramar sangre querida. La causa de invocarte es solo una. ¡Jasón! ¡Jasón! Tiñe tú ahora el manto de Creusa, que la consuma una llama furtiva hasta la médula. Penetre su calor hasta el pecho y las venas, derrítanse los miembros. Echen humo los huesos y la recién casada, con el cabello ardiendo, supere las antorchas de la boda. Con estos regalos a vuestra señora y madrastra y volved a casa. No hay mayor dolor que el amor. Y así.
Muchacho a la casa. Se ha perdido. Se ha venido abajo la estructura del reino. Hija y padre, Creusa y Creonte, yacen mezcladas sus cenizas. Un fuego voraz se extiende por todos los rincones del palacio. Como si obedeciera una orden. El edificio entero se ha derrumbado ya. Se teme por la ciudad. Así gritaba la Colquida cuando estaba en mis entrañas, y grita todavía. Tienen oídos para ese grito. Ella arde, está ardiendo. Rían, quiero verles reír. Mi espectáculo es una comedia. Rían, vete. Medea, vete. Irme yo. Si hubiese huido antes, volvería solo por esto. Estoy gozando del espectáculo de unas bodas inauditas. ¿Por qué pierdes aliento, alma mía? Prosigue el éxito de tu impulso. Esa parte de tu venganza que ya estás gozando, ¿qué significa?
Amo, sientes aún insensata, si te es suficiente con dejar viudo a Jasón. Busca un tipo de castigo brutal y prepárate. ¡Vamos, vamos, vamos! Yo haré que sepan qué insignificantes fueron los crímenes que yo he cometido por él. ¡Ahora soy Medea! Me alegro, sí, me alegro de haberle arrancado a mi hermano la cabeza. Me alegro de haber despedazado sus miembros y de haber arrebatado a mi padre su también guardada reliquia. Me alegro de haber armado a dos hermanas para desesperación de un anciano. ¡Jasón! ¡Hoy es día de pago! ¡Tu querida Medea cobra sus deudas! La muerte es un regalo de mis manos. Lo recibirán. Ojalá tuviese mi enemigo algunos hijos de mi rival. Cuanto yo tengo de él, Creusa lo ha parido. He decidido este castigo y lo he decidido con razón. Hijos, antes míos, pagad vosotros el castigo por los crímenes de vuestros padres. Resentimiento. Queridos míos, queridos míos, único consuelo de mi atormentado hogar, venid aquí conmigo, venid sobre mí en estrecho abrazo. Que os tenga a salvo vuestro padre, con tal de que vuestra madre también os tenga. En el destierro y la huida. Ahora mismo me los arrebatarán arrancándomelos del regazo entre llantos y gemidos. ¡Ay, crimen! Mueran para los besos de su padre, pues mueren para los de su madre. Ira, por donde tú me llevas, yo te sigo. ¿Quién es esa sombra que avanza vacilante con los miembros dispersos
mi hermano. Reclama venganza. Yo te la voy a ofrecer. Y completa. ¿Quiénes son ustedes? ¿Quién los ha vestido con los cuerpos de mis hijos? ¿Qué animal se esconde en sus ojos? ¿Con este crimen aplacamos al infierno? Ven tú, mi compañero. Ven tú también. Ahora manos a la obra, no mía. Prueba ante el pueblo el poder de tu mano. He vuelto a mi reino. La virginidad que me robaron ha vuelto a mí. Este sí que es un día de fiesta y un día de boda. Cumplido ya está el crimen, no la venganza. ¿Por qué te detienes, alma mía? ¿Por qué vacilas? Ya está hecho. Un placer intenso me penetra a mi pesar y crece. Solo eso me faltaba. Ese único espectador, Jasón. Tengo la sensación de no haber hecho nada hasta este momento. Cualquier crimen que yo haya cometido sin que ese lo vea, de nada ha servido. Prepara una hoguera funeraria para tus hijos, Jasón, y levántales un sepulcro. Este hijo ya ha cumplido su destino. Este otro recibirá el mismo tipo de muerte ante tus ojos. Si pudiera con una sola muerte quedar saciada mi mano, ninguna habría buscado.
Aún matando a los dos es una cifra demasiado corta para el resentimiento que yo tengo. Por si en mi vientre de madre se oculta todavía alguna prenda de nuestro amor, escrutaré con la espada en mis entrañas y lo echaré fuera. Mátame a mí. Ten compasión. Me pides compasión. Muy bien. Cosas que inmolarte, resentimiento. Jasón, levanta los ojos. Conoces a tu esposa. Toma a tus hijos, padre. Me voy. Vete, Medea. A través de los espacios infinitos, por el elevado éter, y grita en esos lugares por los que tú vas, que los dioses no existen.